an illegal foreigner o ileng gore o a rekisa mo shopong mo o tlhabile le go bolaya ngwana o ileng wa mo South Africa mo shopong ya gage ka ema ka maoto ka tla ke tabogile go tsweng ga ka kone ke tswa teng ka fitlha ka tsena go ba lelapa ka ke ne ka se ka dira sepe ba lelapa ba sa mpha confirmation ya sengwe le sengwe ka kry-a ile gore ga ba yo ba lelapa go setse bana fela ne nka se ka bua tse dintsi le ba lelapa ke utlwa mahemeheme a gore Ethiopia o bolaileng ngwana o tswile ka lenga la seloko o sietse go molapong mme mongwe wa shopo o ileng gore Ethiopia le ileng gore ke lone le shopo e leng ya gage wa lina la taka gate o itatola Ethiopia o sileng ebile go buiwa ga Ethiopia ba tshotse batsadi ba ngwana ba bua gore bone ba heditse le batsadi ba ngwana ka dipuisano dipotso tse re di ipotsang re le community gore ba hetsa jang mme ba tsetse ngwana botshelo ba hetsa jang mme ba boleile ngwana wa bone ha ke itse gore go diragala eng a ke ba tsaya advantage ka seemo sa botshelo se ngwana a tswang go sone kgatsana jang a ke molao o tla re faila ke ile ka ema ka maoto ya ka ke le an activist within this space ya illegal foreigners rari enough it's enough mafikeng ya makamautu the Northwest Province ya makamautu re kopa thuso go tswa mo sepodising re kopa thuso from national media re kopa thuso ha re le mo afere le yana rari enough it's enough with illegal foreigners amandla ngwana hanka ke ka ntsha lina la gage hanka ke ka ntsha dijara ke ngwana wa mosimane ene o tsena sekolo molaetsa ke gore mafikeng le metse e mabapi molaetsa ke gore Klerksdorp Potchefstroom, Rustenburg, Swartregens, Vryburg, Taung, Emankamautu, Kamoso, Emankamautu, and take it to the streets and demonstrate how we feel the way to the Dirahalankate. Enough is enough. Kimulaita Warona, Hare Robali, Emankamautu, how Kana Utusa, Emankamautu, relaunching this debacle Palelong, Epalets in Puso, Renara Solvaru, Riamakamautu, Hare Robali, Riamakamautu, Hare Robali. Riama Kamautu, Hari Robani.